Ang tini Sutarmura mela o phai sokphaijak. Sutarmura mela kaisa dugan no tubui phaimani, hingke tabuk aro to borok paite paite 11ta 12ta rok baji mano. Hingke tabuk to somoi ani obsor, hingke aboni bagwi ang ani ama song nogo oro bo mela gana o hinwi habai drop ta kok, omo hingke ani bachwi kotor. Omo ani bachwi. Ani bachwi bwrwi kaham se sirdi hai. Kintu kuchuk naithok ani bachwi hai borok bwrwi manai tei duniya. Hingke tabuk bachwi song nogo ang sokphaijak, hingke omo ani dara kotor. Hingke o jaga o phainai tabuk ang obsor nai tongo. Hingke dukandar no phone khlaimani hingke. Hello guys, hor kaham jotono no chini friends rok no. Ang tini kaisa Sutarmura sokphaijak, Sutarmura mela o. Hingke tabuk ang phaimani hingke 7ta bajikha, Sutarmura mela o. Hingke ang kaisa dukandar rok no tubumani, mane oko lottery dukan rok no tubumani, lottery phalwi tobo phalnai rok no ta. Hingke borok sao 10ta khe 11ta rogo borokni mela ses wngnai. Hingke ang tamo phai tongnai ba ah jaga o mela o. Ang to kono rochajak ya, abo hai mela tela rogo ang gurina muchung ya. Hingke ang tabuk ani putra songni para khopjago omo Sutarmura ba Morga. Hingke ang bongni nogo tabuk ama song nogo sokphaijak. Hingke mela to thangliya, ulo borokno nahna kwrwi thangnai cha. Hingke ang tabuk phainai ama songni nogo achugwi, dara songbai kisa kok salai tonglaimani ta. Omo hingke omo khe ani dara. Omo khe ani dara, ani dara kotor song. O borok ani dara song khe chwla masa bwrwi masa no tai kebo kwrwi. Hingke chini nokni khe kusu ani dara okora. Hingke borok kwnwi ni o jagani songsarni. Hingke o jaga o phainai ang dara songbai mela o thangwi malai, dara bo mela o malaikha Sutarmura o. Sutarmura mela ko malainai. Borok bo kisa mela ni committee rok hinwi khopjakna to phano buai rok phaijak ba hinwi nai mela molo khibi buai rok bo malaina hinwi ma phailaikha nogo. Hingke chwng haini hai thangnai mela o phiya ba. Hingke thang phano oko ang khe tubumani o dukan rok no tubumani ta. Hingke borok to paite paite 11ta 12ta rok baji mano hingka khe ba. Chwng tabuk o jaga o dara songni nogo phai kisa achugwi kok salai tongo dara bai. Hingke ang tabuk baji tongkha tabuk motamoti 8:30 hingke ang thangnai 10ta rogo thangna hinwi kha khaio. Hingke mela rok to paite paite 11ta 12ta rok bajinai. Hingke erpore ang nogo kiphilnai. Hingke nogo sogwite sogwite tini 12ta 1ta rok phano baji mano. Karon mela rokni borokni dukan rokno se tubumani ba borokni a mal rokno tunwi dukan rogo ma riyano, bas borokno nok nok ma riyano hingka khe ang borokno post khlai bai se ang nogo thana hingke ang tini kisa hor wngnaikha. Hingke ang tabuk dara songni nogo achugwi kisa dara bai kok salai tonglaimani ta kok. Hingke ang mela thangphinai 10ta rok baji mano hingke ang mela rogo thangwi aro nama ang phili rokno ang kisa phunukgano bwswk jora tei borok rok tong ang thangnai taisa tongwi thangnai. Hingke Sutarmura mela o borok rok bwswk bang ang phunuknai phiya ba hor tongwi thangkha to phano chini Tiprasa rok bwswk jora tei mela o khatong khajak khe berai lai, bwswk tongthok khe tong lai, ang phunuknai. Hingke nai tongdi ani o chayasa ani o vlog tei ang phunuknai hingke khe hor kaham hingke erpore phunuknai norok tongdi ani o channel tei ang phunuknai. Bachwi koto bo mela thangwi phaijak, bo mela o tamjani paikha kotorma kotorma. Rignai da paikha naidi ko bachwi phunugwi tongo kok. Omo hai da paito nwng mela thangmani. Hingke bwswk rok ma rwkha bachwi omo? Kom se mani dam, 200 se. O, omo mela rogo manthok hai da omo hai rignai rok. Omo tamo tak borok da hwnai na tamo mono? Tak borok hwnai tati. O, tati. Hingke tam tam paikha sa nwng mela thangmani tini. Sutarmura mela o to bohut borok bango, mela bo naithok, tam tam paikha mela rogo thangwi. Pailiya, kono pailiya da. Hingke nwng jwrabi so pailiya? Jwrabi rok paikha. O, jwrabi rok paikha na? Hingke tai tam tam paikha sa? Tai kono pailiya na? Hingke jwrabi rignai aswkno. Mela paikha hingke, mela thangkha hingke ba motamoti sokat rok tongna nangmala sa teibo kaham kaham. Mela ni sokat miya tubukha miya. Tam tam tubukha sa miya. Miya phunuk phaiya na. Da phunuk phaila nwng tam tam ko mela thangwi tam tam tubukha Sutarmura ni. Nang ya. Mo tam sa. Ma miya tu phaiman ta miya. Mo. Mo tam sa mo. O, mo khe bazar rok seljaknai se bwsa. Mo nwng tam pai je tubu na lottery thangwi je ma. Bazar thangya, paina tubo. Paina tubo. Mo korai na? Mo silver da na steel? Mo kosong ale. Tamo abo? Silver khopjak steel. Silver da na steel? Steel. Oh. Mo gas rogo songjaknai se. Haba rogo hwnkhe tong bwla. 400, 200. Hwnkhe o abo khe bazar rok serjaknai ta. Tawa. Egg roll rok khainani. Ba ko ata rok khlai. Thik ase, thik ase. Hwnkhe omo hwnkhe. Mo chwng dam kom khai mankha, 400 se 200. Offer rwkha ta bumper. Offer ri tong bwla. Mela no offer. Thik ase, thik ase. Hwnkhe nwng miya omo mela o thangwi pai tongmani ta na? Thik ase. Hwnkhe ani bachai naidi, mo khe ani bachai koto, ani tai kebo kwrwi, omo ani bachai koto. Bui kwrwi ani bachai sara tai kebo kwrwi o 50 poribar o. O bachai koto simi no chini nukhungo. Dara koto bai bachai koto tai kebo kwrwi, hwnkhe ama baba simi no. Hwnkhe ang tini ang bachai koto song bai, dara koto song bai malainai kok salai tongmani mantha kok. Hwnkhe soyasak nai tongdi ang mela rogo thangwi phunuk binai. Sutar mera mela tei gurilai tonglaio chwng tabuk. Eko oro jaga ma tonglai sinai borok bai kisa ma malai kok ma salai sinai. Oi, mela ni bahai rok choli kha sai khwna rwkha de kisa. Ha? Ang liya da takla. Khe nokmo to motamuti kotorma no. Obo nokmo lottery da. Kilo 40 taka, 40, hingke 50. Mamu bai tini malai mela o kisa kok thaisa thainwi salai anw, borok tini mela ni upolokhe phainai Sutarmura bebsa banijyo rok bahai wngkha kok salaimani kok kha. Omo hai se borok 2 din mela wngo, hwnkhe mela tini ekdom chaliya hinwi sao, borok le bangkha, borok bang phano borokni o lottery thwngnai kwrwi hinwi sao, hwnkhe aboni bagwi borok dogan borokni je mwthang rwmani lottery rok bebak thamugwi borok bai kisa kok salai tongma mantha omo hwnkhe tini o jaga o wngliya hinwi sao bebsa rok ekdom hamliya hinwi sao.